Namkelekile ke kwii-logarithms zethu. Mandikhe ndilibhale phantsi ke eli gama ukuze uzoliqaphela ulazi uba libhalwa njani, kuba kaloku abanye abantu baye bangakwazi mhlawumbi nolibhala oku kanjengo-hypotenuse ke. Kodwa ke akukho mfuneko, uyaqonda noko sowulazi. So ngulogarithm. So ngulogarithm. So sikhumbule ke bela eli gama eli, abantu abanintsi bayathanda mhlawumbi ulibhala ngendlela bangathi mhlawumbi, ndizawuthi ngendlela mhlawumbi engalunganga. Umntu angafuna uyibhala afuna ubhala laa rhythm sigqibile njengo-rhythm lo wesingqi. Kodwa ke masigqithe kuloo nto, ndiyathanda ucacisa iinto ezingekhoyo. So ulog uthetha ukuthini ii-logarithms? So le nto ithetha ukuthi ifana noguqulo okanye ne-inverse yokonyusa into ngantoni, nge-exponent. So ndiza kubonisa kodwa uba ndithetha ukuthini. So masithi sino-2 to the power 3. So uzoyazi kaloku uba u-2 to the power 3 uzasinika u-8. So ngu-2 ke lowo ngo-z. So u-2 to the power 3 uzasinika u-8. So loo ithetha ukuthi ulog, so ulog ligama elifutshane olisebenzisa endaweni ka-logarithm, ene-base engu-2 ka-8, loo nto izawusinika u-3. Uyayibona le nto uba ithetha ukuthini? So le nto ithetha ukuthi, loo nto ithetha ukuthi uba bengakubuza uba ngubani ulog base 2 ka-8, wena ubunocinga uba u-2 simonyusa ngabani ukuze sifumane u-8. So into loo nto ke uyonyusa ngayo le uzoyibhala kweli linye icala. So u-2 umonyusa ngabani le nto ukuze ufumane u-8? So ithetha ukuthi ukhangela i-exponent ka-2 ukuze ufumane u-8. So loo nto ke icace gca akwikati emhlophe phi ehlungwini uba ngu-3. So masithi ke mhlawumbi ndiza kubuza uba ulog pen yam itheni nale nto isuke ifuna ungabhali. So ulog base 4 ka-64, loo nto isinika bani? Isinika u-x. Wena uzokhumbula uba enye indlela onobhala ngayo le nto ngolu hlobo nqwa olulo apho kukuthi u-4 umonyuse okanye umreyze ngo-x, uzawusinika u-64 ngolaa hlobo. So le nto ithetha into enye nqwa. So ithetha ukuthi u-4 umonyusa ngantoni na ukuze ufumane u-64? So siyazi uba u-4 umonyusa ngo-to the power 3 ukuze ufumane u-64. So le nto ifana nobani? U-x ulingana no-3. So ulog base engu-4 ka-64 ulingana no-3. So mandingenza eminye imizekelo ukuze uzoyiqaphela wena le nto uba ihamba njani. So kuba elona xesha okanye imizekelo eminintsi oyenzayo iza kwenzela uba uye uyiqonde uba sithetha ukuthini. So andifuni ke uphazamiseke, fanele ucinge le nto ngoba intoni, sisebenza apha ngee-inverse zezinto ezireyizwe nge-exponent ezithile. So ngubani ulog okanye ubuyo mva? So ulog base 10 ka-1 million. So ngubani ulog base 10 ka-1 million? So le nto izasinika into esingayaziyo, kodwa singakwazi thina uyichaza. So into emele siyazibuza uba u-10 simonyusa ngabani ukuze sifumane u-1 million. So uzukhumbula uba u-10 umonyuse noba ngantoni ulingana no-1 ze ubeke u-0 bakho. So u-10 to the power bani ukuze ufumane 1 million? Ithetha ukuthi izawuba ngu-10 to the power 6 ufumane 1 million, kuba kaloku aba-0 ngabo basichazelayo uba sawufumana ubani. So u-10 to the power 6 olingana no-1 million. So loo nto ithetha ukuthi ulog Base 10 ka-1 million ulingana no-6. So uzukhumbule ukuba lo 6 lona yi-exponent ebesonyuse ngayo u-10 ukuze sifumane u-1 million wethu. Kudala ke ndiyixelele into yoba mhlawumbi sendithi bukudika, kodwa ndiyakuxelela ngenye imini iyawuze ikuncede. Mamela uze uzilolonge. So masikhe senze eminye imizekelo ke. Ndiza kwenza ke mhlawumbi omnye umzekelo ngathi ubuxakarha wena. So masithi sino-log base engu-1 over 2, loo nto ibe ka-1 over 8. So ngu-log base 1 over 2 of 1 over 8. So le nto izasinika u-x, masithi u-x okwangowasikamazi. So masizikhumbuzeni ke uba le nto ifana nqwa nokuthi u-1 half wethu umonyusa ngento ethile esingayaziyo ngoku engu-x ukuze sifumane ubani? U-1 over 8. So uhalf uyonyusa ngento ongayaziyo ukuze ufumane u-8. So ngoku sifuna laa nto esingayaziyo. So uzokhumbula uba u-1 half to the power 3 ulingana no-1 over 8. So apha sizofumana u-3. So ulog 1 over 2, 1 over 8 ulingana nobani? No-3. So masike senze ezinye imizekelo ke sobona uba mhlawumbi ihambelana le. So sino-log kweli tyeli base x of 27 is equal to 3. Ngubani u-x? So le nto ikwafana naleya uba uyazazi nje izinto zakho uba zintoni. So ithetha ukuthi u-x umonyusa ngephawu ethile uze ufumane u-27. So yintoni le nto uzawunyusa ngo-3 ufumane u-27? Okanye u-x is equal to i-cube root ka-27. So le nto ithetha ukuthi khona inani eliziphindaphinda ngokwalo kathathu ufumane u-27. Mhlawumbi sowuqonda ngelityeli uba mhlawumbi elo nani ingangu-3 oziphindaphinda ngokwakhe kangaphi? Kathathu ufumane 37. So ulog base 3 27 ulingana nqwa nobani? No-3. Ngubani kaloku ke ndicinge ngomzekelo mhlawumbi onamanani amancinci kwenzela ungazusebenzisa ikhaltyuletha. So masithi ngubani ke ulog ndifuna uqale ndizibalele apha ecaleni kwenzela uba ndithi sendiyibhala ube sendiyazi. So ngubani ulog base 100 of 1? So ke lena idla ngoxaka abantu abanintsi, kodwa ndizakuxelela indlela elula. So uzayikhumbula ke le nto izolingana nobani? Ne-question mark, kuba kaloku asiyazi i-answer uba ngubani, kodwa sizoyijonga ke ngoku sizoyazi. So ulog base of 100 of 1, so le nto ithetha ukuthi u-100 umonyusa ngenani elithile eliyi-question mark uze ufumane u-1. Well, uzokhumbula ke uba xa sinyusa inani elithile noba leliphi ngento ethile ukuze kuphume u-1 kwi-exponent rules okanye kwi-exponent, kwimithetho ye-exponent, ithetha ukuthi lonke inani olonyusa ngo-0 sifumana u-1. So ungatsho ke ngokuba u-100 umonyusa ngo-0 ukuze ufumane bani? U-1 wethu. So le nto ithetha ukuthi ulog base 100 kuze kuphume u-1 ku-0 is equal to 0. So u-100 umonyuse ngo-0 ke uza kunika u-1. So yenza intoni? Yenza inkcazelo evakalayo kaloku xa siyibeka ngolo hlobo. Masiphinde ke sidlule. Uba besino-log ene-base engu-2 of 0. So log base 2 of 0. So le nto ithetha ukuthini? Le nto ithetha ukuthi leliphi, okay, masithi ngu-x. So u-2 umonyuse ngephawu ethile ngu-x isinika u-0. Ngubani u-x? Oh, uzawuqaphela ukuba Ikhona na into apho singonyusa khona u-2 wethu sifumane u-0? Ayikho. So ithetha ukuthi le nto itheni? Undefined, okanye asinokwazi ukuyichaza kulo mgangatho wethu. Alikho inani apho u-2 ungamnyusa ngenani elithile ufumane u-0. So ifana nqwa ke noba ulog base 3 of base 3 of negative 1. So masithethe ke uba sisebenza, sithetha ngantoni? Nge-real numbers okanye ngamanani oqobo okanye ayinyani. So alikho inani esingonyusa ngalo u-3 ukuze sifumane u-negative 1. Sobe ulifumane. Ungayizama, mntakababa, kuphinde kuse ngomso ekuseni, kodwa sobe ulifumane. So ithetha ukuthi nalena into itheni? I-undefined. So xa une-positive base phaa ze kuphume u-negative 1, ayisobe yenzeke, okanye u-negative numbers. So ithetha ukuthi ukuze ichazeke eli nani phana fanele libe ngaphezu kobani? Ko-0. Ngoba kaloku xa lilingana no-0 okanye naxa lingaphantsi ko-0, siyibonile uba isinika ntoni? U-undefined. So fa ibe ngu-1 nangaphezulu, okanye ha-a, fa ibe ngamanani aphezu ko-0. So ithetha ukuthini ke leyo? Ithetha ukuthi ngubani ulog one-base engu-8 of 1 over 64? So le nto ithetha ukuthini? Masike siyiqaphele ke. So siyayazi uba ulog base 8 of 64 usinika u-2, andithi? So u-8 squared ku-64, that's why lolaa hlobo. Kodwa u-8 umonyuse ngepower etheni ukuze ufumane 1 over 64? So uzoqaphela uba besifundile leyo nge-negative exponent, uba le nto singathi ngu-negative 2, kuba kaloku ufika ube uyakhumbula u-8 to the power negative 2 uzofana no-1 over 8 to the power 2. So loo nto isinike bani? U-1 over 64. So iyafuna into xa uyifundile ungayilibali. So ezi zinto ziyafana ke xa uzijonga ngolaa hlobo. So into emele uyenze wena kuba uqwalasele kakhulu kwaye ucinge nzulu, ngoba mhlawumbi singayithini. Ungathi xa ubona mhlawumbi amaqhezu okanye ii-fractions zakho ube noloyiko, ungafuni ukuzisombulula, kodwa cinga ngezi zinto osele uzazi, ze ke usebenzise loo nkcazelo endandikuchazele yona kwezinto uzaziyo ukuze usombulule ezi uzibonayo. Ndiza kubona ke kwityeli elizayo.